Oria Sky TV osibire kurungi nyana nkwakire umuringo go mutano orokubanzoru Amakuru gitu Agenshonga ogakwisi ahonde Adellah Orishaba erizoba ebiro ni 13 ebyo kwezi okwa kashatu kandi twija omushaha yitu yenyine itwa ntwisi aho amakuru agutwasiba nitukushakira omyanya etari yemwe nemwe ogakwisi ahonde Adellah Orishaba agerizoba ntwija kutandika na President Yoweri Museveni ari omwihanga area Algeria kandoku yabganiyo na President wihangeri aho babasa kurambura kandi bakagaruka bakaganira aha bintu bitari bimwe na bimwe twine bingi ebikuceraho ago nituza kuba nitugakuretera omudakika ezirakurateho kandi twayongerayo polisi ya Uganda erizoba yarugayo okubasa kugamba aha bantu abakwasirwe na mnonga bishitongore echa Uganda Printing Corporation echa printing company abo kugira ngo bakariyangatanisa sente eziri kurenga ombuhumbi bubiri n'eshweka omugambirizi wa polisi hanga Fred Enanga erizoba yongera kushoborora ahanshongezi ari kugira ngo abantu bijaguma bakwasirwe okuri na gushongezi zirahwereyo kimwe omugambirizi wa polisi Fred Enanga ebiyabugamba hari kikorwa abanyamakuru orukubaho burwo kubanza umurembo rwa Kampala waliwo abakozi batano ab'ekitongole kya Uganda Printing and Publishing Corporation kino kitongole kya government ekikuba ebiwandiiko posta ebitabo n'ebirala ku ludda lwa government so bano abakozi abataano kyazuulibwa nti baaviirako okubulankanyizibwa kwa ssente ziwerako kumpi obuwumbi bubiri n'obukadde 261 weba bakozesa obukujjukujju ne balaga nti bwe bakozesa obukujjukujju ne balyoka beddiza ssente zino mu ngeri emenya amateeka yagira ngo hariho abandi bashatu apolisi eriyo neronda kubasa kutwara omukuru na bataano abakakwatibwa abagenda okutwalibwa mu kkooti leero ssaawa 6 mulimu Professor Waswa Tom David eyali former managing director owa Uganda Printing and Publishing Corporation, mulimu Mwami Kasekende mujuzi Astraco ono yali akolanga finance manager, mulimu Mwami Kagonya Robert, former sales executive manager, mulimu Mwami Ahimbisibwe John Baptist ne Ayebare Catherine. Emisango waliwo abalala basatu nga nabo balina okutwalibwa mu kkooti naye bakyekwese naye tujja kulanga nabo bakwatibwa batwalibwe mu kkooti. Fred Enanga yayongera yashoborera enshonga yareeteire sente ezi okubwe commission yasasula sente obuwumbi 15 ne million 153 n'obugwamu obutonotono nga sente zino zaali zina okugenda mu account ya Uganda Printing and Publishing Corporation. So bano bamemba ba board abamu ne bakozesa olukujjukujju ne balaga nti buli aleeta omulimu afunako ka commission ka percentage 18 naye ng'ate ebitongole bya government webibanga nga bizze direct mu kitongole ekya UPPC okuwaayo omulimu etteeka terikiriza kulijjako percentage 18 ku buli 10 nga commission. Enanga nagira ngo hariho sente zindi ezirikwingana obukaikuru 6 ezashangirwe omu office yabo wanyuma y'okutunga amakuru ago. Waliwo sente ze twasanga mu office oluvannyuma lw'okufuna complaint eno million 6 kuzo era ne tuzitwala ng'ekizibi. Esatu egyabaguddwako gye bagenda okuwoza
mulimu ogw'okubulanganya ssente nga bwe mbagambye, okukozesa ekibbe awamu n'ekkobaane ery'okunyaga oba ekkobaane ery'okubba. So twagarukayo aha sitore eya President Museveni ari omwihanga erya Algeria ahiyabugana na President w'ihanga eryo bakabasa kuganira aha nshonga zitari zimwe na zimwe ezokubasa kuganyira amahanga gagona abiri na mnonga omu bintu by'obushubuzi ahamwe n'amakorero. President Museveni yarambuzibwa omu myanya etari emwe n'emwe. Reka tukwe bingi ebikukyeraho. President going to the in order to settle some issues, African issues. I've seen well met in Addis Ababa. Yes. Yeah. That's smart. And the Agenshonga have been here in our laboratory. Now, The laboratory using the recommendations of the technical report series of the International Atomic Energy Order, and the beam comes from he made the calibration. I give it to Mr. Harati to explain some reference X-ray qualities which are defined in the ISO. to collaboration. This young lady will be in touch with you. Yes. See that work very sweetie bonnet. Amakuru agari kuchiraho tuja kubana tugakoreka umakuru gita Agenshonga izoba eriyanye nchakare twayongerayo abeshitongore echa Internal Affairs Department bakwata abantu babiri abatari banya Uganda kandi aba bashangwa bine passports ezibari kugira ngo zijenjirire. Omwe aharibo no mu Nigeria uri kumanywa nka Sanders David Joshua konko guna yetadamba David kandi ogabire nakoragana na mugenzi we ku rugo mu ihanga erya Burundi. Ogu nawe yashanga ine passport ya Uganda kandi ogu yashangwa aine na ndangamuntu eyihanga erya Sudani. And one Ugandan accomplice last week attempting to fraudulently acquire Ugandan passports in our passport center at the ministry headquarters. Even go ahead to get our passport. I did mention to you in the beginning of this address that we have these are foreign nationals who are in the habit of attempting to acquire Ugandan passports. Some of them are aided by Ugandans and others do it on their own. Here, Saunders will cover the Nigerian passport. You see how he has covered it? But this is a Nigerian passport. Saunders David Joshua. But now he had changed his name to Damba David Joshua to fraudulently depict himself as a Muganda from the Mamba clan. So our very keen officers looked at him and realized that he was telling lies. I think you are the third man.
So he used they asked him to go and bring his parents if he was a Damba from Mamba. Then he produced this gentleman called Serwaji Gibson. This is a broker, a notorious broker, this one. Because now what were you doing in that one if you are not a broker? Now he came and showing that he knows this one, is a Ugandan attempting to get a Ugandan passport. Whereas no, he's a Nigerian. All the documents from Nigeria have drivers coming, all are here. And then we have all, including the national ID for Nigeria is here. All the documents, our officers, police officers have recovered all this. Then we have, he also has an ID of Rwanda. Foreign ID. Okay. So you stayed in Rwanda sometime? I stayed in Rwanda, I have kids there. You have kids in Rwanda. So why were you attempting to get a Ugandan passport? I came here to open a business. So I was doing what? Those people like me, they told me I must need a nationality before I can open a business. They told me that it's necessary there. Okay. I open a business. Okay. Then this one, this gentleman called Ishime, he had given me money to get, this is a genuine nationality, he had money to get a nationality, and our system, we have not yet recovered the Burundian passport from him, but it is in the system. He had used this one time to enter the country, so we have all details and a printout from our system. Our officers are, but he had managed to get his passport, the electronic passport, and he was using it to exit the country through Busia border to go to Germany, depicting himself as a citizen of Uganda. So we call upon Ugandans like my brother Serwaji to desist from these acts of criminality where you sell your country just because of very little money. Amakuru agandi agutwinire erizoba abavugi ba motoka eza special ahamwe nabo ababasi babuganaho na nabebembezi okuruga aha office eza Kakoba division aha Omurimba City okubasa kumaraho obutishiririzingana obutwireho hagati y'embaji birizona abari kuvuga motoka za special baturene betombwitira aba bus habo kugira ngo bakababinga omwanya ogu bari kugira ngo bakoriremo okumara emyaka eri kurenga omurima 20. Mu kiganiro ekyabahwera izoba w'omuhanguzi Nelson or Deputy Division Town Clerk abwambara City South yashaba abavugi ba motoka za special kubakwatanisiza hamwe n'aba Spark bakihaho obutekirizana kwenda kumaraho okuryana. 10, 20 as long as okoro mpaka kwanyu tuza kurobatira inkora ya park. Mwero takashanga ngukuza mkwa special haya nukuza kuletera za basi zitatira chi staff. Iyo nyukora y'kwenda kuza kuharmonize kugira ngo yes ukuza mkwa kwa special kwa nimesa za basi kugira chi kwa so aba management ya bus park yari bangu twa college twena twasa kutamba igende nicho Aaron Ichiriza Orishaba wa tax park nagira ngo kubingwa kwa ba special bus park tushikumutangaza abo kuba umwanya ogubine tukumara imigozi nika kureka karenzire imigozi mu tax park ka tax park atiri mwanya kwatikamo efunzire motoka ni nyinji zikakikamo Moni tukumantu rondaho kwiki kagapu twakashanga bus park ntuzamo twakashanga street ntuzamo kuko tuzemo bus park aho all over the town zirimo streets zirimo za washing day hati zirimo bus park nakacyuka kacyo kandi yashobora kugira ngo special hires bashemererwe kuba bari package kureka abo kuba umwanya tukumara niyo nshonga bwenshi babinjirwemo.
actually kimwe kutugamba ba special hire especially abari ku numba spark bikirize bari hasi ya management ya spark ko barabagire muzo mukashonda akabazimu ko barabagire mutongere namba batejonge ko baragire management ya teka uko certain fee ubona ko kuma ubona ko kuyerera bakashashu. So it's all about bikirize ya under spark management. Omwami Jomo Mugabi Orumeya ahabwambara City South yagira ngu bonka bebembezi nubenda ngo buri muntu akore kandi yaraganisa kuba kuza kutaho intekateka kureba ngu bona bakora nubwo twashaka rero bishoboye kutakorana umwanya n'umuhango n'ugumara bona basakora nafunde mutuma abara mutikizana bukibuke ibyo kabembezi betaboneki of course ndenda abantu bona bakore Itawuni niyo abantu, itawuni yetara mbantu teko batawuni kwa kana batawuni yetara muteka na gute ku batawuni tukabiri tutara mwendi rinde kushobora abantu bakakora so twageze aho twabashobora kandi twataho no buryo gukongera kushobora tumani bazakomeza muri bakora bukuba n'abantu bijo basi bizoro basi n'abantu benda ka special kubatwara Ogu yayongera yashaba abamotokeza special kureba ngutubajema borobere abebembezi abapaka ekubagambira special nabo babiri batakwenda kurobera abebembezi ba baspa kandi iki ni baspa inabwebembezi ba mwena aba special n'abashengi mwena abashengi babiri bareta kutahama ryaro banyineko bagireka nabo ko katwabashobora biyo mwe twamugambura ryo mushengi uri nyineka ukana wakubora nyineka none wenda gukwera kandi itari umuhezi nende kubasa so bona bazakora kanamwe konka bariya nibo baramanye nibenda mu special zingani abakona zo tushemere kuzamu zikarengo ubwingi bwa basi bo aba basi nibagera ngo motoka zibeire nyingi umupaka omu obwa hati tubakubasa kutungo kubata mu motoka zabo ukubaya ile motoka wabaye nayo naisha kakwija munaza ngakwata customer na mutwara motoka ina mutwara nagera cyane ko twina kutukwija futa max ziti aha huko habona basi za kazi parking ya mkongeza parking abo kwa basi za motoka zireke ziji nimwe ebyo byavuye kuzakwengaya muraba kandi murebe ikide cyane kizireke nabona mutakanya so simbo muntu omanya nti bundi yananye n'ikintu uno kumkwata ngo ufune gukora ki mu mwanga kino shokera kumbasomoza naye ekwasa bene ruti ngamukora ki ngamukwata bene moto bene bazanye bade nyingi management yanyu bade sobora kamati kakati manyiti mutendeze ku motoka nzinzira ku motoka mu ngane zizima kunyafika Newe tuda mbasema nebana mabigiri bakanye tomoto kazibula makunyana mabasi desho amasema geta kusetugabenga amaziyeso emoto kazibula makunyanga ana atenda kumucha wajya bajokusaba bakole mu komandi bwanyuma y'ikiganiro ecyabaho abavuzi ba motokeza special bashaba kugenda ne basharamu kumpimo mama akubaho hati mumare bitu kumutwara musaba kine mugato hata mimi namfini ukamaza kufika manzi mwe buzi kimofini kani wewe na bana nimefanya ndikiwa ni huko pita kuna mama kuna ni kukaona au kati kama ni korosha kumbapa kama korosha kwa hiyo wao kumkuki zamba kwa na ni zamba kwa ndio kaona ndio ni zamba kwa timu zamba kwa timu ya kwa ni zamba kwa vitu wengi wanaona kuzidi kitu gamba izoba yargamwe ikintu ekitume kitari kozi buri ne batwibisa no batubinga tugatakumanya kutukusama nabo tuza kwikirizana kiri izoba mwenu ecyargamwe rizoba nitambura nacu kozi bikiriza kugira ngo tubatagane tubebamo barunahi batuteke tubituru kandi izero mubija kayana no kuyomba twabitumanya ngo bayinda kutubingira kimwe no gushobora kumanja kuba rebure bayitera umutuma bamangukira ukora nabakotiri nabo imyaka n'imiringwa imyaka niho twiriraho amakuraga gashakodeho mabanja aba Sky TV Agenshonga webale deo okwasa kutushashirayo amakurago omugandi abantu narisha abahingi abarikozesa itaka Runyankore eri kushangwa omugombora ya Kiswamba omuri Busongora North District ya Kasese bahereza government ebiro 12 byonka okureba ngo yabasa kurugayo eshoborere ahabutikiriza ingana oburi ahitaka ryabo
Abani bagira ngo abarisa bagumireni batahirira itakeri bakigenderire kandi ritakane abahinji bagira ngo government niyo yari bahire. Okurugirira aha abahinji nibagira ngo abarisa ningashi abasongora borekire omuze ogwo butabata mu kitinisa na mnongo mbintu bari kora otireho no kugira ngo bakaremesa abebyo kwerinda ku ruga district ahamwe n'abebembezi ba district okwika ahitakeri obabirene benda kwigura ensharo okugira ngo mwanya ogugu basekozesibwa ombusinje ne ofisi ya president muveyo muje mutuyambe enchiko zetuberamu mu ofisi ya RDC ezitagwa ezikuume mirembe tuzikoye RDC okutubuzabuza sebo bwobo olaba bino byenjogera lekerawo. We took our case to court. We won the case. The judge declared that the land belongs to us. He went there for a locus and everybody was there. UPDF came, UWA came, and the railway teams from various companies I've mentioned. They all said sincerely the land belongs to people of Nkoko. Our land had no any conflict. Anybody says claiming that it is his. We are between UPDF, railway, and the UWA. Even the map is there. But we are surprised that the RDC was given orders to come and put us back into our land, but the man has delayed us for a long time. Tubona ni mureba tibashomire titwine meri none tubona abano ushango titwe abanyayuganda kandi muze Museveni nakimara ngo kasese ni FDC atakumanya abasongora nibo bakugihindura bo kutwata kubi kandi kimanyitwa abantu baburizo tuningi okukira abasongora nkane batubona abonesa munonga habwaki ni batubona abonesa ikintu cyo kutusubira bakimara ngo abakonjo ni FDC abasongora nibo bakureta FDC muri kasese. Abahinji nibongera bagira ngo baremerwe na no kutwara abana baba amashomero kuyabana bagaruka amashomero ahabo kugira ngo bakabura aho kuhinga ebihingwa byabo bari kuturana bahinga bakiya sente ezo kushashirira abana babo aha amashomero. Funire ikitundu cyonna cyasobora kutuwamo batuza kutaka lyafe atuzeo obatu bawe tutula naye atuwe nitubona abonye ebanga n'abawala betwezadde oluvanyuma we batugobedde bazadde n'abaana arone ngo bayateka obusinga abantu batunga butebekano hati buno bujugu n'ubukura buno kweli busemeye kwa buli mu bantu buli mu Uganda buli mirembe ne tuli mwe kalamu ne nyuka bandu hano sokera okumarara amazulu kweli mu kama doi injiri na teka toi to hini hati koleki tumwene saba government tuyambe abandi bena government ebase kutaha umushongezi babase kwigura ensharo ezamataka agaruho butikirizingana kwenangu embaje zona zibase kutunga itaka nabwanyuma bona bagumeni barikoresa okuri kwingana tuzi myaka 15 tunahana babiducurangiye muki murubanzira amukana na kasanje no kutaka na kelba mboka na kakopu wanyuma mali amatoro kokora rukana nukumunabule hotukena kasaba government situucha kariya situucha hotukasatira tunya hotutumwana Rwanda. When they see that we people, we are community people, and this person going to come and occupy our land, where it is the land government territories. From there we have struggled about 15 years. In 14 days, if they okay, because that is what they want, because they want and each and everything of Kasese, people to get it in blood. Ahabirabiri na munana byokwezi kwa kabiri omwako gwenyini RDC wa Kasese Lieutenant Joe Warusimbe ahamwe n'abandi bebembezi abebyo kwerinda bakahika omwanya ogu okubasa kwenangu bigure ensharo lera abantu bakozese kurungi itakeri konka abarisa bakanga ngo hatagira nomwe owataha omwitakeri abandi bagira ngo echo kuzibira orubaju rumwe kozesa itaka na munonga abarisa bari kweyendeza
nikiretera hatabaho buringaniza ekibari kugira ngo ntibasa kurugirira na no kurwana omukwehozaho kwabo abarisa nibagira ngo itakeri eri kugambwaho neryabo mukandi tibakubasa kwikiriza omuntu wena okubasa kuritahirira na mnongabo abari kwenda kurihinga. Amakuru agagasha kwa Muhindo Gerard omuri Kasese. Twarugayo omuri Kasese abekigombe echa Justice Forum bashaba government okubasa kukozesa speed y'amani okureba ngo nibahinguza iteka erigenderire okurwanisa ebisiyaga omwihanga. Abebembezi abekigombe kini bagira ngo government yabetajerizo kukozesa amani mingi noja kushanga ngo abantu bingi bayitwa omuzogo. Gavumenti yashabwa kurugayo ekahinguza ekiragiro ky'ebisiyaga. Eki kyashabwa aba Opposition Justice Forum Jema. Ari kugambaho n'abanyamakuru omugambizi wa group Sentongo Kyamudu yagira ngo gavumenti ebire iteka mu sento mbisiyaga kandi ekikine koma ekiragiro kikashobora. Eri kugira abasiyazi. Okujja ko nga mukakasa ti gavumenti z'abazungu z'abasiyazi. Era zaali zikikozeeko okuyimiriza obuyambi olw'abantu okwogera ku basiyazi kugira nga waliwo obujulizi obwo newe buba tebuliiwo newe kiba bwe kityo gavumenti ya Uganda tugirabyeko abazungu bali passionate ku ddembe ly'obuntu. Mwami Museveni bwe yakyusa semateeka okweyongeza ebisanja n'ebirala baze bathreateninga okumusalako obuyambi. Gavumenti ya Uganda neeyimirira olw'okuba baagala okweyongeza ebisanja. Twagala okubalaba ne ku luno twagala baveeyo bayimirire ku tteeka lino bagambe nti abazungu tebatuwa buyambi bwabwe babulekeyo naye tuteekeddwa okukuuma values oba ennono zaffe nga bannayuganda. Eyo nayo testi eri gavumenti weba erina ssente zejja mu basiyazi ke kaseera ezeerekereze wabula ebeere ng'etaasa ebiseera by'omu maaso eby'eggwanga lino omutali bantu bali babisiyaga. Ebyo bikiri aho Secretary General wa Association Muhammad Katerega yajangu hariye birukworeka ngo ebisiyaga nibyengero mu ihanga kandi twine kurugayo tukarwana. For those who think that this law will be used against it will be used against them, for us as Jema we believe that if you don't have any working relationship with the gay community or homosexuals, there's no way how government will come to you to disorganize you, disorganize your programs. Katerega ashaba abanya-Uganda kwatanisa n'abebembezi babo kureba ngo iteka eri ryashobora. If our legislators play games and don't go in parliament to pass this bill like they did in 2014 on the Bahati bill, we shall request, or we are requesting the public that let them put pressure on them now. If they don't and miss out while this bill is being passed into law, let them kick them out and vote in people with backbone to stand on their issues and the issues that benefit the fabric of our country. Katerega yanjeragira ngo ekikorwa ekikushira yenjero mu ihanga ritondeza kusisikara. Abantu batekateka ngo na nekibonerezo ky'emyaka 10 tikikumara kureka bine kubongeraho emyaka endijo. Ago nigo twatwinire omuceka kitu ekyo kubanza echa Agenshonga. Ntuja kumuraho kace ntugaruka n'ekicweka echa kabiri ekyo rakore ogume aha Sky TV. Sky TV, irakari abantu.
ekigunda kya Sky TV Radio 5 ekwatanise na Sky TV baba isa amakuru marungi g'ekigunda kya Sky TV ebiro mushanju byo kwakana eryabere Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuba eryabere yanga emihanda yona eryaba yorekerire University in Mbarara imwe mwena baturani bari aba Sky TV na nimwe mwena baturani bahurikisa Radio 5 Sky TV yagaruka yeta mwena mwije tushemererwa hamwe tuzine dance turye tushemererwe hari abeshongozi bamani bona kurwo mu Western n'abandi bamani kurwo muri Kampala bebembirwe Shiba Karungi Ray G na Omega 256 okutaha muno mutwaro gumwegonka rero VIP emitwaro ebiri emeza yagura kasente kake emitwaro 5 yonka yabana tutahamo kutandika na shaha munana zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho rimanyira presenters bona ba Sky TV na ba presenters ba Radio 5 okaganira nabo live and clear ebiro mushanu byo kwakana Good Friday bikushanjori po nyaburama mwije turonchinge TV yitu Sky TV irakarya abantu okwenda kumanya bikiraho teresime ya 0 mushanu mushanjina nshanju atano nina shanju nina nango tere ya 0 mushanu 0 emwe 92 82 ananishatu ebyo byona bishajikigwe Sky TV Star 5 Motel Radio 5 ngenu nyowe na unakubandya drip muryare banareta na muryango mpagatira amacupa aba White Mark Cosmetics Manufacturing Company Limited abari kukorera akabaza ka Honeypot Herbal Gentle Wash nibamanyisa abashubuzi mwena kuba beyigurireho amataji aho muri kubasa kutunga akabazi k'abakazi aka Honeypot Herbal Gentle Wash Mbarara mukashange ahari Buremba Road acombeko cyambara City Mall iyabireri nakumati omu Fresco Supermarket ninga ahari Mbaguta Street acombeko echa Easy View Complex omu New AK Cosmetics Shop eduka namba F05 kumanya birukiraho tera note mushanju ina emwe atano nibiri chinana nibiri chenda nibiri ninga note mushanju mukaga note 13 abiri nemwe nshanju na mukaga turebere enshonga za rukundo aha rubaju rw'omwami n'omukyara boyfriend na girlfriend narishi abantu binja bariokwe habiremo obutikirizana habamu n'obutabanguka omu maka turebere ngwebi nibiretwamu obutesigana okushanga otinevunanizibwa aha mukundwa wawe too much expectations kandi na lack of respect for your partner ebyo nabishanje aha Sky Television omu program nyamurungi eya Love Drive erabereho buri rwakana na Sunday shayina necweka paka shayitano necweka ezomukiro sakwa ntukusiyaho amabaraka g'abantu harimu enshonga zitari zimwe na zimwe tukusiyaho n'obuhabuzi kuruga abantu abariokwe nanyo muhereza wa Olivia Kamsime tushanje aha Makarista Road hihi na Kabaterine Primary School narishi aha social media platform zona Sky TV UG Official Sky TV irakarya abantu otaferwa programu y'omukozi buli rwakana shayishatu necweka kwika ina necweka z'omukiro nanye omuhereza wawe agaba $10 abakozi abari gukora emirimo yabo emirimo y'umukono ndija kuba ntubakuretera aha Sky TV obase kubegeraho iwe omunyeto ryokwe toyine murumo ninga shitoru gukora no basa kwegera aha bakozi aba obase kugira ekiwayitandikiraho na nitwe aha Sky TV irakarya abantu program party time aha Sky TV na nyamhereza wawe ainenina buri Sunday kuyashaha mushanju kwisashaha 10 zo mwabazi niyo program yaraberebera birungi byonka emikoro mirungi decoration zensia gown zensia makeup zensia byona noza kubona bushanga aha Sky TV neshanga Makarista Road omurembo orwambara aha henyine no kubasa kutungira iwo kwenda kureta emikoro yawe kwenda kureta byona no basa kubitereta ntubyoreka aha Sky TV shanje aha all media platforms Twitter, Instagram, YouTube, TikTok byona no banochanga tamu Sky TV UG Official no banotunga je buterevu aha aho shitame henyini nanyo muhereza wawe ainenina omwishiki wanyu
buli lwa kabiri shayi 3 n'ekichweka kwika 4 n'ekichweka z'omukiro otaferwa program omuhingi n'omulisa aha Sky TV. Kwega abahingi okega abakugu nangwa tukakopana byabo bantu ababasize kuraba omu business age bari kutwegesa kimwe 2-3 okutwakubasa kutunga entasya omu byobuhingi n'obulisa obwe turi kurabira omu mataka gitu make lero tyo tukabasa kutunga entasya nyamurungi obwe program age neza kubone kukibuho nyowe kanwa kagamba Edmond principal farmer omuhingi atarukwata mu itaka. Sky TV irakari abantu. Kurikayo omukahumuro kandi webare mnonga okuba kiri aha Sky TV ori kureba Agenshonga omucheka kitu kya kabiri wanyuma ya government okurugaye kahereza abantu sente za parish development model abo mu district y'Ibanda barene basima mnonga abo kugira ngo sentezi abazitungire hine ekibekoriremu twatayiraho omusigazo omwe kandogu nagira ngo ayine bintu bingi ebyariyo nayikorera wanyuma ya government okumuhereza sente eza parish development model. Enshuminche hingwire abantu bona ababire behandikise kutunga sente za parish development model o municipality y'Ibanda bakatunga sentezi. Team hati itogwito mugasho ito noku skill no kureba n'umukurakurana mwamtakurakurana twatahoma jiziki abantu abakwikarika Agenshonga na babiri bakwegitira omusakwa 21 bakabwa sente erizoba Sky TV twatayayiraho omwamise makura Ronald omutaka wa Nyakatete Cell Kigarama Ward Ibanda municipality nagira ngu akatunga sente zikika miliyoni 1 kandi zikamuyamba okora omwana gwe kuzamurembe ati ndebe mpinduka eriyo nayongera kuba kanyi no kwikiruza nti kokumbe ningwana kanki ya kilo 10 ezo mirembe ni ya munsanzu ni 5 kilini mahati nuguza ko yongera nsange ninko wakinana ni 5 ruso sange video 15 kandi kitoro Semakura Ronald nagira ngu obwabe atakatungire sente za parish development model akashobeirwe aharehe sente zo gura ebijumisa by'umwana ugwe atyo niko kusima government abo kureta parish development model atunga miliyoni 1 nazitungire nagura fertilizers nagura hone mbazi ndafuirize mu mwana omu kandi niza kunyamba no gukora umwana ugwanjo ogu yayongera yagira ngu obwa hati omwana ogu nugumuyamba kushomesa abana be hamwe no kubisa hwekaye so umwana ogu gunyamba kusasura abana y'isomero na nebyetango byomuka na muntase yo mukabyona Semakura nagira ngo no government eretere parish development model itekateke munonga hakuronda katare ko mwani ahabo kuba abantu bingi abatungire sente za parish development model baziteiro umwani akatare ko mwani kongeraho okwa no sango bundi bana abantu bayitera hebe yabo entwenda government eteko price yabo mwani abantu bona bajumanye kandi tubase kuguriza asente ezuruzu za katareka hene Enshuminche hingwire omuchara Jovrin Kalisa chomukama or deputy national coordinator aba parish development model omuribanda akiga abantu bona abatungire sentezi kuzikozesa je ngo abarabe batakoze isege sentezi tubakwija kongerwa zindi ekindi parish erabeta kozise kurungi
esente za parish development model tukuza kujonjera ezindi. Turi hamwe abagiga cyo mwachura ejo tukuza kujonjera ki okusya ahera aterereze kandi kahura abo kubejo parish nza kubantu manyengu ebyeshomire teka byegire ntikwa tugarukire tukoreki tujegese. Amakuru gasha kwa Steven Mujuni abwa Sky TV Agenshonga. Webale Steven Mujuni okutuyisyaho amakuru umugandi agari kwenda kushana nago Sky TV egerezo kubasa kutayira abacara batari bamwe na bamwe na munonga abo abejumbire omukuhinga omwani elizo abantu kwisyaho ari nitwe Mildred okuruga omurwerantura eri kushanga omugomborora eyakagonji omu district ya Mbarara kandi ogu nashoborora echamuretire yayejumbira omukuhinga omwani. Ogwo mwani naguhinjira aheka eziri kurenga 20 bitogu yashaba government okurugayo ekabasa gumanisha mesa abahinji obukoriyo busya oburabaretere baganyirwa omukuhinga omwani kwabo. Omwana ogu nkatandika guhinga namara nagwo emyaka 2. Omwana ogu nkampingire horutoke azo mwama bine kuyarabiroho yanjira ngo horutoke aha musenyi ngunorora kakufa hati yanjira ati kuwa kubyaraho omwana gakutambara hati nanyo omwana niza nagubyara nareba gwabe kingwa kirungi cyabonera inyamu school fees abana nogwetaga kubo inentabere ukagenda ombitu birungi ukareba kubonira higuru ukakura yo mwana hanse ukagureta ukato mu ntabere yawe ukabyara ombwire bwenzo nyine biteganisa ahabo kuba nota kumanya babedingire kitiki nkibasa kuba kino muzego kuragaraka kandi ningenzu mazitari impango hatwo kuzakitu wakireba nkato ko kureba enzu mo kuziri wakikunda ubona kura hansi yekiti hato mbede no botara kumanya ababedingire go nire no kuzaha kitoka kirebe enzu mo kukiri no kukikwasire kitakuragaraka ukakura hansi yekiti cyenyine cyo warebe cyo kwenda ukakitwara ukabana cyo wabyara nyowe cyandetire kuhinga omwani nyino mushiza naturo mu town hati nyowe nkareba ngo omushiza kuturo mu town nyo gumo mu kantine cyo kora nasaraho najera ntorotokere rwabiro rwo musenyi kambyara omwani omushiza yarete sente nanye nke sente omwani tugite tuhera abana school fees mpe mukiroho buzuma nubwo ko ino mwana wabana baza kumbinga kahato gura hake kwisa noza yenore musubuzo wo mwana akwereze sente no izano sasoro mwana wa school fees kingo mwani harho okusanga kiti ekikwato burwire cyoma batahi banje bafunuro burwire obwe konkanyoto bwa kampikiroho abo kugira ngo uryo murahanga nyowe kizube cyampikiroho nabasuma waba guhisize umuntu nayiza za masoroma waza kwizosange kiti mkitukora habarango bareke kuzomaka kusitama kutegereza esente z'abasizo nimba habarango no bezumbiro mu kuhinga bahinga emyane nkeji bagireberere bihe mu school fees basomesa abana ahabo ko mwana yabasomere niwo mcyara no tunge kitinisa kandi ko kuza kusitama mukango musiza bene we yakoremera moyona nawe takubasa kujibasa wenga nicendo hinge umwana tugwinirebera wagwara ukagusora norunda abasoromi no soromo mwani omukazi niyo no kibasa norebe ntunguka yagenda mu miso mu maka Ningisaba ngo yongere amano mbahinsabe kustera amagombora bagume batuke baturambere barebe bizubitu batusomese kutusemerire kore myani yitu batusomese kutugifuhira bako kugira obuzubwo busisi tufuhira striker kandi striker ne kurya munongo mbiri hato buni nkabasomesa aba bakuta amagombora bamba tuka bakatuhereza obuhabuzi babasa kutuhereza ubunde kikinde cyo mbazi akubanka hato gwinenzu maninti nagufuhira mu mbazogwe ngunimbasa gutamo bundu guragari umuhinsa akakubire naraba muyandambra yareba yamuze kizubu cyanje akampa bwiro mbazo gundo gunakubasa kukozesa gutar strike niwe no basa kugira ikinde cy'uwahinga no gukota hinjire mwani biti niwe ne ko ikintu ekindi ekiwakubasa kuhinga kamidrido kuyashobora mureke kuza omuka mukashitama omugandi agutwinire abenchiriza ya advent yabenje bakumanya nke y'abacwanga batayise abenchiriza ezindi kugira ngo base kwegita hamwe bamanyane ahabo kugira ngo bona bari ahansi ya Kristo ekireki abacwanga ne bakijaguza buri hawaho emyeze 3 Enyikiriza y'abadventi etayise abenchiriza ku rugo badina gandi nko murengo gumwe ogwo kwegita hamwe ahansi y'izina lya Kristo Nibataba kujya mu buzima twenda Yesu agaruke. Haleluya. Yesu ariyo nagaruka ahabwo kuba mu maniso obuyagambere bwona butizere buta. Ekireki
okukoha myezi 3 omunkerezeegi omunsi yoona kurya hamwe okumanyana n'okuhwera batine kandi byona byebembirwe omuri Isaka Ganzi John kuruga aha bureberezi bwa Mbara Kakiiko. N'enteekateeka y'ekanisa ya Seventh Day Adventist Church okugira ngu buri kanisa eshemerire kugira esabato y'abagenyi at least buri myezi 3. Ekigendererwa kyayo n'okwenda ngu abantu ab'ekanisa egi etwiremu bahinduke part of that church mugisha gw'okumanya needs zaabo. Abenchereza nk'abataburiki abarokore aba Church of Uganda n'abandi besirwe kandi bayetaba okwetoka. Amazina ayavungi semero mtate hose Mukuru w'abakristayo Eric Namanya ahameza ko abagenyi beizero mu bwingi okurenga nshanju yayongera yashobora ngo kuba rukore iki kibaretera okumanyana no kwekurakuranisa mu by'umwoyo. Bamwe ahabatayayire basimire ntekatekeje kandi bayereka no kushemera. Nizarwa itendero kandi nkora kabonye nishabwe mu kanzi ya Oceans natayira abanywana banje abanyadini bagenzi banje nakoho naremura yabo rinunji nareba bitakansa bine nareba bahabuze bine ndahura n'abakunda kana samujya mu ndeko atanse nabo abereho kwimbisanya amahanga mu byeshongoro byingi bakwatwaho na bwanyuma habahe cyihuro nko mu cyo Runyankore okugamba ngo wawakomanyenda. So kuba rukwija kanisa twariya nabo nomanya n'umuntu waza yankore owakumanyenda nuwabo wawe owakumanyenda niwe abo wawe nibwo twatwinire umucyeka citu eca kabiri reka twumuriro kace ngaruke n'amakuru ku rugaheri y'ihanga otarga Sky TV. Amakuru okuruga aheri hanga President wa Namibia arugireyo yayitorana omucyara ori kumanyakana entumbo Nandi Ndaitwa kuba niwe yakwatira ebendera ekibina eki President obwa hati arimo ecyaba Swampo kandi ogwo naija kuba niwe yakwatira ekibina ebendera omukaruru akaraterwe omwaka oguri kwija ekintu kimanyisa ngu ogukararabemu naija kuba yaba President w'omukazi omwihanga eri Namibia. Omukugamba kwe mukuru w'ihanga yashaba abantu okushagika Miss Nandi Ndaitwa wanyuma yo kuronda bururu omwaka ogukwiza gwamara kutandika. Elections took place. We have the result that we are going to have one candidate only. When time comes, that will become the Nandi Ndaitwa. Miss Nandi Ndaitwa niwe mujwecerwa wo mukuru w'ihanga obwa hati kandi agaruka akora nkenganzi y'ihanga. Time is not here yet. At appropriate times will be properly introduced and will campaign because it's SWAPO at stake. There are a lot of things at stake. It's SWAPO and the country. So I always say that when you use processes, systems and institutions, it's not an individual. Mukuru w'ihanga Gengob nagira ngo bururu bukaterwa kandi byarugire muri byoreka ngo umuntu wasindira karuraka kwa Comrade Netumbo Nandi Ndaitwa ngo kandi batundire norije kuba ibebemere
ihururu yo kumurondera akaruru. Yeah, it's a question of our party, our country, and then we have a person who will lead us, supported by all of us. Whether you are opposed to, that's not true. It's politics, it's democracy. You have a right to oppose, disagree, condemn a person, but when that person is elected, that's why I kept on saying, don't play the person, play the ball. Kandi yagaruka yashaba ba member ba SWAPO ngo batakaye baganisamo kurugero. Don't play the person, play the ball. When the game is over, you kick the ball away and watch the soccer. Watch the boxing. The guy is beaten up by himself. Congratulations. President Geingob naza kuba narekure ntebe mwako gurukwija wanyuma yo kuhereza bisanja bibiri akabasa kurondwa nka president mu 2011 When that is over, it's over. So I hope we don't go and have factions, this group or that group from now on. Because I've been hearing it still. It is over. We have candidates elected. When time comes in, we will properly campaign for her. We will do the campaign. SWAPO n'ekibina ekyebembeze Namibia kwihobwe funa obwetegeki kandi kiguma kiri ekibina kya government ekiri kuchezayo obuhango. Konko bwa hati abantu bacano bagumana bacendera habwibora ry'emirimo na n'oburugwenkwe oburukorebwa bebembezi b'eke kibina. Ekibina kikaferwa abantu bacu babiri ahari bashatu mu parliament omu bururu bwahwire mu 2019 cyagaruka cyaferwa obwebembezi omu municipalities ezahiguru omu capital Windhoek town zeziri hapoti ya Walvis Bay Swakopmund na councils z'ebicweka bimwe na bimwe. Abo ngo twatwinire okuruga aheru yihanga reka twakire Michael Karokarunji atwiseho ekyakuzo kizoba. Turi mu makuru gitu Agenshonga kandi impami yangu abahereza bitu nibakusiyaho amakuru ago kurunji munonga. Izoberi ninkwakira omuchakuzo n'ekito cyacho umuhereza ndi Michael Karokarunji nkaburijo kandi turi aha Sky ahebirungi biru kukomoka. Sky TV irakariya abantu, irakeri yawe, irakeri yoria, irakeri yondi na nirakeri yanje. Itwe twena tukagita maraka ganyu na gitu twagateka omukintu kimwe ekiba kweta Sky Television. Nibasa kutubona aha Star Times channel bina nkaga na mnana kandi nibasa no kutubona aha mikutu yitu ya social media yona Facebook, YouTube hamwe na Instagram. Tutayayire reba programs zitu zikunde kandi nimkugira ngo umwijo tutayayire ahabo kuba ahanomuka aheru muko wawe yabari echakuzo nikigira ngo chakuze kine chakuzo kirungi munonga ninchira kuchikunda kigira ngo echikungu cyatagurra kandi orushaka rwaterra echikungu cyatagurra orushaka rwaterra ninga shono basano kuchindura echikungu cyaterra orushaka rwatagurra. Yes, echikungu cyaterra orushaka rwatagurra. Mumpereze nyina yanje kandi mbitire echakuze echo. Kigira ngo ekito cyacho ni entyabiri omuruhita. Entyabiri tikumanya bana muzetegerezana munonga imwe abana bato abo murembe gwito gwa.com konke entyabiri ningashi twine entyabiri twine kituzi twine mpefu ebintu ebyo nebi kitwakwasa kweta mushrooms nebituzi ya konka biriyo mu kintecho waheza kugireba omuruhita yaba ne fundura yaba ne etanduko kwija uzimazima neba nerebuka kurungi konka ke kweza kurebuka kurungi yirahiguru wanyuma y'ebiro nkabishatu bibiri wabo tajikwire ninga sho tajihire okagitwara kuza kugirya netanika kuzamu ebinde bintu esiskara ninga shejunda echakuze echi tushemekwa ntwegame ebintu ebi ko kuboriyo munyeto ahamyaka yawe yobuto nobo inamani mingi noba norebuka kurungi waboriyo mwichima jaye this girl is very beautiful or this boy is handsome
but at the end of the day ija kujunda izoba ryaza kuhendera ija kubanka entyabiri syo bwire no hwaho now omubwire ubu entyabiri yaba ehereze kufundura buri muwena nabanaje itra abahinji abakwambara abo mu mpitezo baza gukora imirimo yabo bona nibakure ntyaberejo bagiriye abintu no kushemererwa. That means hariho bwire obworu kushanga abantu nibakikunda kandi bona bari kwenda kurya ekini nkiteka munonga habishiki berigenda kora buri myaka 20 kusya myaka 28 wareba wakone myaka 30 obeno mayangwa babire mbakwenda nibija kutuba habo kuba nuba waza omushepe ndijo iyo mukazi mukuru no muntu nakureba takashwirwa wagira ngo maybe orishishimakazi habo incho takoso bwire bwawe waba ukiri kureba kiraje buri yomo wena agenda tine mukuru agenda bwira mutakaruga ha Sky TV irakari abantu ogundo murundi turebane nasigara ndi Michael Karo Karungi mukama bandindire ubwo ni Michael Karo Karungi na n'icyakuzo cyizoberi kugira ngo oyine kukozesa obwire bwawe bwabukiriho bukozese aha bwizoberi nyena ngumba sime mnonga abatanikananye Agenshonga ahasha ibiri no kisihati aho twahenderera nyena ngumendeze ukurara kurunje mutaruga aha Sky TV mukama barindi. Sky TV irakari abantu. Ekigunda cha Sky TV Radio 5 kwatanise na Sky TV baba isama kuru marungi g'ekigunda cha Sky TV ebiro mushanju byo kwakana eryabe Good Friday emirimo yona neija kwemerera ahabwo kuberyabe yanga emihanda yona eryabe yorekerire University in Mbarara imwe mwena baturene bari aba Sky TV na nimwe mwena baturene bahurikira Radio 5 Sky TV yagaruka yeta mwena mwije tushemererwa hamwe tuzine dance turye tushemererwe haryaba hari abeshongozi bamani bona kurwo mu Western n'abandi bamani kurwo muri Kampala berembirwe Shiba Karungi Ray G na Omega 256 okutaha muno mutwaro gumwegonka rero VIP emitware ebiri emeza yagura kasente kace emitwara 5 yonka yaba nstaha mo kutandika na shaha 8 zihangwe paka busheshire utaferwa munywani wanje aho niho rimanyira presenters bona ba Sky TV na ba presenters ba Radio 5 okaganira na bola ivandikiriya ebiro mushanu byo kwakana Good Friday bikushanjori po nyaburama mwije turonchinge TV yitu Sky TV irakarya abantu okwenda kumanya bikiraho teresime ya 0 mushanu mushanjina nshanju 5 nina nshanju nina nango tere ya 0 mushanu 0 emwe 9 2 8 ebyo byona bishajikwe Sky TV Star 5 Motel Radio 5 mgenu nyowe na una kubanja drip muryare banareta na murya